altar, hôtel, pew, banc d'église, cross, croix, crucifix, crucifix, Bible, Bible, candle, cierge, candlestick, chandelier, chalice, calice, baptismal font, fonds baptismaux, pulpit, chair, lectern, lutrin, organ, orgue, bell, cloche, stained glass, vitrail, incense, encens, censer, encensoir, hymnal, livre de cantique, prayer book, livre de prière, kneeler, prie Dieu, paten, patène, ciborium, ciboire, monstrance, ostensoir, tabernacle, tabernacle, sanctuary lamp, lampe du sanctuaire, stole, étole, cassock, soutane, surplus, surplis, alb, aube, chasuble, chasuble, mitre, mitre, icon, icône, statue, statue, holy water stoup, bénitier, confessional, confessionnal, collection plate,
Plateau de quête. aspergillum, Goupillon. incense boat, Navette. altar cloth, Nappe d'autel. canopy, Baldaquin. choir stall, Stalle de chœur. reliquary, Reliquaire. processional cross, Croix processionnelle. hoe, Chape. painting, Tableau. pew cushion, Coussin de banc. collection basket, Corbeille de quête. altar rail, Balustre d'autel. paschal candle, Cierge pascal. missal, Missel. breviary, Bréviaire.